Udah bisa? Udah bisa, Dek? Udah. Shalom Mamanginang. Shalom. Dihita saluhutna amanami dohot inanami nama dohoti pertangyangan di Bagasan Boronginon na di gereja dohot na di Jabu taihuten ma dohot denggan. Sebelum kita mulai pertangyangan di Bagasan Boronginon, saat tidu mahita satokin saat tidu dimulai. Amin. Mari dimahita sian buku Ede nomor 20 ayat sada dohok 2. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarnya nakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ale Tuhan debata, para siroha na sumurung, hisapa dohami songon poso-poso na baru tubui, disusu na denggan na somangasi asalam gadah hami marhite siani. Molotung dungo didai hami basa ni Tuhani. Puji hamu ma debata hangongot nai. Olopon hamu ma debata di si Jakob, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Didok hatamdo. Ikon manaun hami jalaman materap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuha sangapon, say parohai mahami, asaw duk hami tulomo ni roham, jalahot hami diha porsiaon nature, asa totong makirim diha heheon dohot diha sangapon sogot, silehonon mutu akan na porsea diho, amin. Tapuji Tuhata, mari dimahita.
hatani debata turpuk epistel di pertanyangata di bagasan boronginon ima nanienet sian ulaun ni apostel bidu sia mamukamai siana sada sahatu aya onom songonon madidok disi tajahama marsika sorin. Alai saitong dope di odopon si Saulus asup-asup dohot pamunuon dopak sisian ni Tuhani. Ditopot masituan ni malimi mangido surat madapoton aka perguruan ni huta Damaskus. Asa ingutonon na jala buanon na tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa na jupangsa akan na mangihuton agamai. Alai uju di tengah dalan ibana mardonokon huta Damaskus. Topuma sumilam sodang sian gijang humaliang ibana. Jadi tinggang ma ibana tutano, dungi di begema suara namandok tu ibana. Saulus, Saulus, puasa leleamu ahu. Alai didok ma, isi doho Tuhan, jadi didok ibana, Yesus doahu, nanilian mi, susah maho madandahi tura-tura. Akahitir jala tamaluma ibana mandok, dia mabahenok ku Tuhan, dipangidoroham, hatani Tuhan itu ibana, hehe maho, bongoti mahutai, disima pabuan nuto si bahenomu. Ima sahatna, mertua doakan atu mangihon hatani debata, jala naupiopsa, amin. Tapuji Tuhata, mari dimahita. Martang yang mahita. Asini rohama dihamu dohot dame nasian debata amatta. Dohot nasian anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot nasian toddi parbadia. Amin. Horasma dihita saluhutna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli di bagasan partangangata di bagasan bodarion. Di energian buku pesalmen biddu 37 mamukasian ayat 34 saat rodi ayat 40. Songonoma hatana disi takasma tapaihutihut. Haposima Jahoba jala paihutihut dalannai. Jadi patibulon nama ho tumean tanoi. Ida-ida ma hasisiap ni akapar jahat. Huida masada parjahat nasumalin jala manurubun ibana songon hau narugun di hatubuanna.
jadi memulus iba, HP dang disibe, pola do hulului ibana, HP dang jupang. Say matahon na lidangi, jala bereng na tigori, ay say hadameod do ujung ni halak si songoni. Alay say siap do sugot akka pangalao si sudena, pinopar niya ka parjaha pe siap do. Sian jahuba do yang go hatuaon niya ka partigor, ibana do partano batoan nasida ditiki hagogotan. Ditupak jala di palua jahoba do nasida, di palua do nasida sian akka parjahati. Jala ditupahi nasida, ay marhaposan tu ibana do nasida. Ido sahakna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Yado tahe hita mangapian tu parjahat, mangiburu tu parjahat, naso sitong do diula alay sahira na dumenggang ngulu na siyang nguluta, na manipu na bertindak curang do diula ibana alay songon na lebih berhasil ibana idaw siyan iba. Manang siyan hita sama Kristen, ada nga pala jol manaringgas merminggu alay tabu-tabu jabatan na, tibo pangka na. Gabi olo soluk to rohat tamadok sahira na dumenggad do ngulu ni naso parhuriyai, siyan ngulu ni parhuria. Hampir konteks na songonima na masa di tonga-tonga ni bangsa Israel na niadopan ni parpesalmen hati-hai. Secara khusus di biddu 37. Ido bain na molotajaha di ayat sada di biddu 37 didok hatana parjulu tunasida mandok songonon. Say unang mamohop ate-atem mida akka parjahati. Jala unang mangiburu ho mida akka siulahon hajukingon. Ala memang realitas na binereng ni nasida satiki sahira na ummadumaan dungulu ni halak naso mangulahon na denggan naso mangulahon akka nahobar tulomon ni rohan ni rebata siyan nasida na marsihohot mangulahon ulahon na hinalomohon ni rohan ni rebata. Gabe hira dumenggan ngulu ni parjahat siyan ngulu ni nasida. Didok gabe tubur rimas dohot pangiburuon siyan akka partigor. Gabe tarujun nasida naing pasidohot mangulahon akka ulaw si songoni akka naso hinalomohon ni rohan ni rebata manang akka ulahon penipuan manang perbuatan curang. Natuari di gathering ni parupuan Cimanggis titik di patu pasisi permainan iba yung maperatura permainan ito ngadalan adong kelompok naso mangulahon hobar tu peraturanon dungi kelompok na paduahon ito menuntuk do hami pepenon nami do songoni naking kelompok saya do songoni do inna ngay boto nasidai melanggar peraturan alay mangiburu nasida ala ugodang hasil lina parjului siyan nasida gabi mangiburu nasida tung pesian cara-cara curang manang sian penipuan songoni ido nama sadit ki ido bain na dedeho mabidu 37 asa unang pasidohot na sida tarujun gabi siulahon hajahaton molo pesongon na di ida nasida ummadumaan songon na lebih berhasil ngulu ni akka parjahat sian nasida di biddu 38 dipatakas ma anggo parjahati siap ponon ni debatadoi alay anggo ngulu ni partigor tarpasu-pasu ma nasida tapasol hok ma tu na dua hali didok ma na parjulo naking hasi siap ni akka parjahat ido na pinabuan ni pesalmen 37 dang tarprosohita boy masa songon naginhuan nakingani adong di humaliang tay akka parjahat nguluna sa hira ummaduma asyak kita. Ido na nialaman ni parpesalmen ditiki didok ibana di ayat 35 huida masada parjahat na sumalin jala manurubun ibana songon hau narugun di hatubuan na. Melihat Indonesia dok dia bagaikan pohon aras Libanon. Seorang penjahat pemasmur bertemu dengan seorang penjahat, pelaku kefasikan, hidupnya disebut seperti pohon aras Libanon,
kelihatannya sangat lebat. Alai diuduti madia 36. Jadi mamulu siba, hapedang disibe. Pola do hululu ibana, hapedang jupang. Para satokina do, hape nani idani ibana namasa, di tonga-tonga ni ngulu ni parjahati. Tohodo di ida ibana say songon na ummadumaang ngulu ni parjahati, aleholam mamulu sibana otik, di ida ibana mo sedang disibe. Gariada dilulu ibana, dang jupang nabe. Songonima di koparho parpesalmen, ngulu ni hal kaparjahati, manang hasisiapnya kaparjahati, para satokinad do. Para satokinad do sude akka hadumaun dohot keberhasilan na adong dinasida. Dang hot angko hamoraon ni nasidai, dohot hademahon ni ngulu nasidai. Ay namangulahon akka najado diula nasida. Taingok do di bulan-bulan akhir bulan Maret adong muncul pemberitaan taringot tu Crazy Rich sian Sumatera na terkenal dohot slogan na wah murah banget nene. Sudah do hita mengapian di awal na mereng ibana. Ayolo do tersunggul mana manugo na itu horibana mobil baru. Iseng-isengin na ibana ala ni gudang niartan. Hape tabereng ma. Satu kido ternyata sian pertindakan curang manang penipuan do di Batupa. Merhiti na baik warna sian trading ujungna ngatar takut bebang. Dan adong be na parjoloy na taberengi songon na hebetian satu kido. Ima bukti nyata hasisiapnya kaparjahati bahenon ni debata. Dang olak ni di do hasisiapnya kaparjahati dia 30 walu. Alai saya siap dosogot aka pangalau si sudina 30 be. Pinoparnya kaparjahat pe siap do. Ternyata dakola nibana. Dakola si ulah jahatoni. Pinoparnai pe siap pono ni debata dosogot. Aka namangulahon hajahaton. Boha aka manginang. Olo dope hamu mangapian tu parjahat. Olo dope hamu mangiburu tu parjahat. Harus natadok dang diawi mau lebih idau songon na lebih berhasil. Ternyata siap pono ni debatado par satokina doi diadopan ni Tuhan debata. Asa molo tung adong siak kita salilingon. Isarani na mangulahon na kaulahon na sodenggan. Alai idaon sa songon na sonang nguluta alani ulahon na sodenggani. Ibaratnya karjabatata dia kaparutungata sian akaulaw na so hinalomohon ni rohani rebata misal na korupsi na menipu na bertindak curang di bagasan bornginon di paingok dohita asa marhamu baun ni roha tatadikom masudia kapangalaho si songoni ay satok kido siya pono ni rebata isyak kita di minggu naroon masuk mahita to minggu kuasi modo geniti songon poso-poso na baru tubuh naing mangulutaw di pay baru dung tajakon haheheon ni Tuhan Yesus Kristus manaluhon hamatean gabi marngulu na baru hita marhamu baon ni roha hita asa unang adong siyak kuitaon siap ponon ni debata sogot dohot akapinoparta holan ala ni ulaon hajahaton nataula di tonga-tonga ni nguluta muba mahita siani napaduahon didok dison hatuaon ni aka partigor. Aka dia mahatuaon ni partigor. Daya 30 opatisa to ayat 40 didok disi hatuaon ni partigori ima. Maneantano dapotan hadameon debata partano batuanna dipalua siap parjahat jala ditupahi debata ngoluna. Songoni masih kopna jaloon nya kapartigor di ngoluna siya debata. Molo tung pegodang parjahat nanaing manusai hita. Unang pola mabiar hita ay paluon ni debata do hita siyan nasida sa luhutna. Molo tung pegodang mara di portibion taingo ma dang tadi konon ni debata hita ay iba na do partano batoan di hita. Manangaha penataula pasti do tupahan ni debata idi hita
molo di bagasan hati gorak kita. Tigor mahita mangulahon ulauta hobar tuhata ni debata doho tulomo ni rohana. Taingo matung sikop do jabarnya kapar tigor pasahaton ni debata. Molo tajaha di bona ni buku pesalmenon takas do di padok pa pesalmen. Songo dia hatuaon si jaloon nya kapar tigor dia dopan ni debata. Pesalmen bidu sada ayat sada sa atau ayat tulu di dok. Martua mahala nasoolo mangihuton tahin nya kapar jahat. Jalan nasoolo jongjong tudalan nya kapar dosa. Jalan nasoolo sahudulan dohot akka pangarehe. Daya dua di dok. Sai pati ni Jehovah dolomo ni rohana. Jala sai ido dipikiri rohana. Arian dohot borngin. Dia mahatuaonna. Daya tolu di dok. Songon hau do ibana. Nasinuan di topi ni batang aek. Namar parbuehon parbuena di hajujupang nitikina. Bulung na pedang olomalos. Jala sude na niulana majadi dok. Tung masa pihak kana masa hamaolon ala yang go partigor mangulu do binahin ni hati goranna. Molo pidi sekeliling ni ibana nga songon na haleon ala yang go partigor songon hau na sinua di topo ni batangai do ibana. Torus boy godang bulung ni ibana jala marparbui di hajujupang ni tikina jala di pasu-pasu de batasu di akana niula ni ibana. Atong ima sonang nya kahalak manang hatuaon nya kapartigor. Naing ma sudah hitaon gabiak kahalak partigor di ngolutta. Napatuluhon om manaparpudi. Haposi ma Jehovah jalapai huti-huti wan. Totudang murah gabi halak partigor. Gudang do tantangan. Boy do isian keluarga tasadiri. Boy do isian atasatta. Boy do isian aka kolega manang aka dongata. Boy do isian aka nasolhot tuhita. Laos boy doi siya diri tasadiri. Molo mangulahon hati gorak kita, boy do siya tonga-tonga ni dongatay madok apa badia-badia hokko. Manang dohonon ni halat tu hita anao to datokko. Ya halakan ni buat do korupsi do mana soang mahua amat do. Boy do ira do tingulunan ne. Ya ho pajujur-jujur hokko. Gawi sono moho marpogos din. Di pauru-uru halak kita ala mangulahon hati goran. Alay taingok ma debatado partano batuat. Tunggodang pemarsugo ni roha tu hita ala taulahon hati goran taingok ma debatado partano batuat di hita. Dialah perlindungan kita. Sado anggo mangasaho gugu memang maul situtudo ulahonot taga bisa halak partigor. Ido ubay didok di ayat 30 opati haposi ma Jehovah jalapai hutihut dalanna. Dungi dikuci musai di ayat 40 akan ditupahi debata ima akan marhaposan tu ibana. Haposi ma Jehovah jalapai hutihut akadalanna asa tungbui tigor ho mangulu dingulu na pinasaha ni debata dihit. Atong di bagasan bornginon muba mahita di bagasan Tuhan Yesus. Unang betay hutod dalannya kapar jahat. Unang bemangapian hita tungulu niya kapar jahat. Unang bimangiburu hita tungulu niya kapar jahat. Tahapo si madebata, tapay hutihu ma dalanna. Jala tapangido gogo asa diurupi hita, laho mangulu di bagasan hati goran. Jala asa diurupi hita, gabi halak partigor. Amen. Martangiang mahita. Mauliate maali Tuhan, hatam nunga marsaringar dihami saluhut na, naubigisa di bagasan bornginon. Tutu hodo de bata nami nagabe partano batoad di hami. Molo pe di humaliang hami ale Tuhan godang akapar jahat say songon na umadumaan nguluna siyan ngulu nami. Unang luas hami tarihutihut, unang luas hami mangapian, unang luas hami mangiburu tungulu ni parjahat. Ay satokid do siap ponommu ngulu ni parjahat. Nguluna dohot ngulu niya kapinoparna. Ali Tuhan unang maadong siyak kamyon napasidohot siap ponommu alani ulaon hajahaton. Alayali Tuhan atik tungadong siyak kami nasaliling naon mangulu dia kahajahaton dibornginon rohami tu ado pamu Tuhan mangido asa totong mapauba rohanami marhabubao kami Tuhan hutadiko kami maakahajahatoni songon poso-poso na baru tubuh hamiot Tuhan mangulahon akang ngulu na baru na hobar tulomo ni roham asi roham
Pargugui hamion, asa gaya kahalak partigor hami. Ho mahu haposi hami di ngolu nami. Jala dalammu mahu pai huti hutami ganu pari di ngolu namion. Tuhan, marhite todim di perbadia. Say homa totong na mangajari hami. Laho pasauton hatami di ngolu nami ganup marsada-sada. Ramoti mahami, akaruas ni huriam. Natarbahen rotu bagas joro di bornginon. Manang namadohoti partangyangan siap bagas nabi. Say homa na mangguhilas ni rohani nasida. Disudiakan na niulan ni nasida di bagasan sadario Tuhan. Pasu-pasu may asa makorholas ni rohay di ngulu ni nasida saunari dohoto katiki na naing ro. Deka ulaw ni nasida na somar nasidung Tuhan. Leho gugut wari marsugut. Jala lehonom mubisuk. Asa boy udutan ni nasida sudi ulaw nay di bagasan semangat dohot las ni roha. Tuhan deka dosa na huulahami. Dohot na niulan na kadongan nami sadarion. Urasi may asa tamaham yon kabihabauran ni pasu-pasum. Jala di bornginon, mamulus borngin na hulumon, hupasahat tami mangulu namiot tuho. Mangulu manang mate, rap dohot ho mahami, holan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dimahita. Tapasadarohata martang yang mahita. Puji-pujian doa hamaule teon di pasahat rohanami todopanmu ale Tuhan. Siala asi doa holong ni rohamna toktong mandongani hami. Boy hami Tuhan marsaur di jorom nabadion di bagasan partangyangan nami bornginon. Molia tema dihole Tuhan. Disalut asi doa holong ni roham. Nama ngalehon hai pason hagogoon boy hami mangulaon nasa ulaw nami Tuhan di bagasan sadarion ale Tuhan debata nami marsaor hami tikion dohot ale Tuhan marhite endi puji-pujian dot hatam nang pinatolhas tina posomi itonga-tonga nami bahen mahami ale Tuhan songon nat pinilit muhami ale Tuhan di tonga-tonga ni huriamon boy hami mangulahon hatami di tonga-tonga ni parnguluon nami ajari hami ale Tuhan siulaon hati goran di tonga-tonga ni parnguluon nami asa tama hami Tuhan manjalo pasu-pasum nanaing pinasahatmu depe Tuhami ale Tuhan debata nami hupasat hami saluhut parnguluon nami tu tanganmu Tuhan manang ahape naniadopan nami, naniadopan ni keluarga nami, paruk kilon di tonga-tonga ni parnguluon nami. Homa ale totong Tuhan namandongani hami, pargogoi hami ale Tuhan, asa unang marsak rohan nami, uju mangadopi paruk kilon hami di tonga-tonga ni parnguluon nami. Pahot hapor siaon nami Tuhan, patogu hapor siaon nami, asala mananda hami di asi dohot holong ni roham. Pos dorohanami Tuhan, naramotanmu hami disaluhutna ngulu nami. Ale Tuhan debata nami, di bagasan bornginon pe Tuhan, hubuan hami ma ruas ni huriam. Na di bagasan parsahiton, na peak di rumah sakit manang na di jabu nasida Tuhan. Homa ale Tuhan na manglen haipasan di pardagingon nasida. Asa toktong Tuhan, marhaipason nasida, lau mamuji dohot pasangapon guarmu Tuhan, boy hami marpungul ali Tuhan di tiki ari-ari nengro, lau pasangapon guarmu di bagasan joromon. Ale Tuhan debata nami,
Hubuan hami ma tu bagasan tanganmu Tuhan. Saluhutna akayana konong pinasahatmu Tuhami. Sian akan namet-met sahat tu nama godang. Mula di bagasan parsikolahan dope nasida Tuhan. Homa nama ngajar-ajari nasida. Parbisuhi nasida ale Tuhan. Asa toktong nasida. Gabeyanakon nama biar marado poko. Molo di bagasan dang dapot akasidita ni rohana dope sahat tu tikyon ale Tuhan. Aka parkarejoan sirokap ni tondi. Homa toktong naman dongani nasida. Patudu male Tuhan. Ahado nasinakapan ni rohana nasida. Asalam marlas ni rohana nasida Tuhan di parnguluan nasida. Tarlumubi ma pasangapon guarmu. Ale Tuhan di batanami. Salhutna program ni huriam di tahun 2022 on. Homa toktong namandongani hami mangulahoni di huriamon. Songon pendeta parhalado dohot ruas ni huriam Tuhan. Lehon hami hasadaon ni roha. Asaboi hami mandalaton salhutna program na pinatupa ni huriam di tahunon. Asaboi marlas ni roha hami Tuhan. Laho mangulahoni mangulahon hombar tulomo ni roham. Ale Tuhan debata nami. Toktong dobonon nami salhutna ale Tuhan ruas ni huriam. Manang di dia penasida maringenan di tikion Tuhan. Homa toktong namandongani nasida. Saluhutna akan nasinakap ni rohana nasida. Akan napinarsita ni rohana nasida Tuhan. Tuhodo toktong buanon nami. Asa homa patulusoni. Tubagasan keluarga lepas keluarga. Tuhan. Dinamar dumusirang pihamisian tongan di bagasmon Tuhan. Mulak hami tu inganan nami masing-masing Tuhan. Homa namandongani hami di pardalanan nami. Pajupang hami dohot keluarga di bagasan lasni roha. Asaboi Tuhan di bagasan lasni roha. Hupasat hami masaluhut nangulu nami tu tanganmu. Asa homa namandongani hami. Cumulu urasi hami salut. Sien nasa hadosau nami Tuhan. Asa tama hami manjalo pasu-pasu. Nanaing pasahatonmu dope Tuhami. Holan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Maratang yang hami tu adopanmu. Amin. Maride mahita lausta dison mata pasahat peliatra.
tatangya koma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalar ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehol-lehom mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita madok di tangiang aliama nami. Aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon mato hami sadarion hanguluan siapar. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horona punah harajaon, dohot hagogoon, rodia sangapon sadiling nililing na. Asin ni rohani tu hatta Jesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran ni tod di parbadiama, nama masu-masu hamu saluhut na. Amen. Di hamuna manami nanami ruas ni huria na adong di garejaon dohot nama dohoti secara live streaming sian bagas taganup hami parhalado na martugas di pertangyangan bornginon pasahat to tidak salutna selama borngim madihita tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna horas